K'ulumaq li xchaab'il esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Lukas. Ab'anan ra chaalel sa' eeb'een laa'ex aj Pariseey: neketoj li xlajeetqil li isk'i'ij, li aruub' ut chixjunil li ichaj, ut maak'a' xeraj wi' li tiikilal ut li xraab'al li Yos. Chixjunil a'in tento raj xeb'aanu, ab'an ink'a' raj xekanab' xb'aanunkil li junch'ol chik. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex aj Pariseey xb'aan naq nekeraj wank sa' li xb'een na'ajej sa'eb' li ch'utleb'aal kab'l, nekeraj ajwi' naq taak'ehe'q xsahil eech'ool sa'eb' li k'ayiil. Ra chaalel sa' eeb'een laa'ex xb'aan naq chanchanex li muqleb'aal kamenaq li ink'a' neke'k'utunk ut eb' li tenamit neke'b'eek sa' xb'een chi ink'a' neke'xnaw. Toja' naq ki'ok chi aatinak jun aj nahol Chaq'rab' ut kixye: At Tzolonel, naq nakaye a'in, nokoohob' ajwi' laa'o. Ut li Jesus kixye: Ra ajwi' chaalel sa' eeb'een laa'ex aj nahol Chaq'rab', xb'aan naq q'axal aal li iiq nekek'e sa' xb'eeneb' li tenamit, ut laa'ex chi moko rik'in junaq ru'uj leeruq' nekech'e'eb' li iiq. Raatin li Qaawa'. Cristo nos quería amar. Cristo nos quería amar. Cristo nos quería venir. Cristo nos quería. Cristo nos quería Cristo nos quería volver. Cristo nos quería venir. Cristo nos quería. Cristo nos quería llamar. Cristo nos quería volver. Cristo nos quería venir. Cristo nos quería. Como ni rey pidió que la kwati abi kakwai tabao Cristo nos quería llamar. Cristo nos quería volver. Cristo nos quería venir. Cristo nos quería. Wait,